mayambu ahanda maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasi so aikoina tabada yamna tu sunglaba wari ma aikoina puduna laksari wari asili thokcharapa matamda soi khilangkhiba kaya yawrabasu mayamna pukchel chauna ngakpiyo haiduna jari wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari na sade bhapna saduna ijaba wari amakhakni phare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi wari asili thokcharapada soi khilangkhiba yawrabasu mayamna ngakpiyo haidana amuka han haijari ngasigi wari asigi maming khul asiba yangdaw khul hairiba khul asi mamang thakki matamda nungsi sanana laibada maming khwaidagi yamna chatpa khungang amakhakni atai lairiba khungang sing asigasu yangdaw khul hairiba khul asiga naknade yangdaw khul asigi miyoising asuki matik yamna nungsinai yumsu kaya thoina kungna taboide laika asigi oina thojo haidana nupa amalai thojo si naha oiringai matamdagi hauraga maiba oibasi aduki matik yamna pamlai mahakna khara miyai salaklaba horaklaba matam chahi yangkhai manga aduna suraklaba matam maduda thojo thangnaba laikai da masado thak thak nikpa makhai ningtham thagi un marak aduda mahakado laklai thojo makhutta mai asengba somata paidi asum lai nongalamdagi matam maduda lakna thojo na masinda sumna soli aina maiba tamlibane haidana tawriba sisu aikhoigi maiba oja selonga sisu aingonda sit akhak laitana adum takli aina khangadaba amadi lai adubu oja selonga noma phawbada adugum laba mahidi amata takti mi phattalausingda sizinnarakani haidana oja selonga amata su takti aidi mataw karamna भूत सानबगी मंत्रसी ओजा सिलुंगदगी आइना लौगनी ओ लैरे आसी हायरगा थोजो मसिंदा मुरुम मुरुम सोंदुना लागले असुम लाकपना खुल थंगनबा लाइकाइदा लैरिबा सेलुंगी मयुम मदो लागले सेलुंगी मयुम मसिदा हेक लाकलबा कानादुदा थोजो सेलुंग अदु उबा गकपुनेमी सेलुंगना थोजो नंग लाकलबरा ओजा आई लाक्सरे lao kakalo mangola sida thari ba phaga se sida gyan tan hekta pothau nang lakpagi lamsang lakpaduda na sadu shok tharamani hoi oja ai sida sum adum phamlagi ngai haktang phamlamu ai thabak khara losilaki haidana thojo dusu selung hoigi mangol thangba saru adom da phamali selungna ngasidi ai nangonda kari no khara takadaba lai oja kari takadabano nahan aina nangonda khara takhiba mi apo matang layingbagi matang dai nangonda khara takadaba lai nang si yengbadasu yamna thune ekta higalli nang sita sengba makti yamna semba thokadaba anga makhakni aisu nahawai aigi oja naina tamlingai matamda yamna thune hekta takpaga hekta higanba adugum laba satra oina horai pharese asi haiduna lairingai thojo na masinda murum soli nahanda so apo matangi maramda khara takhrabani ai bu hekta hogdolasira hekta hogdolagi oja nahandi apo matangi maramda khara su takhrabani aduda aina oja dagi hainingba ama oja nadi takpidaba ama lairi selungna thojo karamba matangdano hekta hayo aise nangi ojani koidana hekta hayo thojo na masidi tan sare khandana makha tan harai oja mi atai gi maiba tamba singa sinaga hek sanari babu singa si aisu haiba pami adum hek hairapa matamda selong tu mamit langkhalai aduga sum harai iya thojo nangi sia sengbara oja hoi aisu adu haidi hainingi ado afaboromda dum sizinageda phataboromda sizinabasi aisu kaya thoina pamde selungna munna khalle aduga hairai thojo da munna yenglaga selungna tambobudi yai haibabu aduda hayengwai masigi matang asidi phatabalamda sizinaraklabadi mingcha thiga dawribasi nang khakta natte
ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯊꯣꯖꯣꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯅ ꯊꯣꯖꯣꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯒ ꯍꯩꯕꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩꯒꯜꯂꯦ ꯊꯣꯖꯣꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕꯔꯣꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯠ ꯇꯤꯟꯌꯦꯠꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ ꯈꯥꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯅꯧꯐꯝ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯖꯒꯥ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯃꯤꯅꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ ꯌꯨꯝꯅꯒ ꯈꯔ ꯂꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯇꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ 12 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤ ꯊꯣꯖꯣꯅ 12 ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯇꯥꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ 11:50 ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯖꯣꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯧꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯡꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯥꯡꯈꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯁꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯒ ꯎꯈꯤꯕꯗꯅꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯎꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯎꯔꯝꯃꯣꯏ ꯊꯥꯖꯩꯗ ꯐꯔꯦ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯟꯗꯦ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯡꯈꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯎꯠꯂꯦ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯄꯨꯝ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯨꯔꯨ ꯇꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯖꯣꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯜꯂꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯖꯣꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯖꯣ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯁꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯣꯖꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯃꯐꯩꯒꯟ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ
ꯁꯩꯁꯨꯗꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯔꯣꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯖꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯂꯨ꯫ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯔꯥ? ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯖꯣꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯈꯔ ꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯆꯩꯁꯨ पाइदुना लाक्लिबा हनुबिदुसु थोजोगी ममांगमक्तदा फम्मी। असुमना तौदुना लैरिङै मतम अदुदा अतै अतै सरोइ ngaroi मयामसिङ अकीबा फंगलबा सक्तमसिङ लौदुना थोजोगी मनाक तमना लाक्लै। थोजोगी मनाक तमना हेक लाक्लबदुदा वारी वताई खरा सानरे। थोजोन हाइरई, अैना नखोइ कौरिबसिदी सांयेंग अमक तौगे हाइदना नखोइबु कौबनी। येंगो सिदा तौरिबा पुम्नमक्सिङ अैना नखोइदा कौरिबा पुम्नमक्सिङ खुल लैकाइसिदा अवा अना ताहनगे हाइदना कौबा नते, अदुबु अैना हाइरक्पा पुम्नमक्सिङ नखोइ यागदबनी। फरे फरे ngasiगी oinadi matang asida kainarasi, aina kaurakpa matamda nakoi phat phat thuna lakadabani। थोजोगी वाफम अदु ताबा मतमदा लाक्लिबा सरोइ ngaroi mayamसिङ अदु तुमिन तुमिनना अमु अमुबा सजिन सयासिंगदा नप नपतना लैरंबसिङ अदु मसा मसागी मयुमदा ngangdana hanjinakरे। थोजोना नोफे तौदुना सुन हाइरई, हो अैना तौरिबा पुम्नमक्सिङ असि सुमदि सुमलबा माले। फरे सी तौरबदी ऐसु सांयेंग खरदि तौबा याइदा। मखा तारकपदी लैकाइसिदा ऐसु सांयेंग खरदि तौनिङि। फरे ngasiगी oinadi ahanba numit asida ऐसु असुमना दुमक तौरगे हाइदना माइबा सेलोंगी मनाक्ता महाक्सु चटलंबा पुम्नमक्सिङ अदु मखा ताना अमता हेक चटखिदरे। माइबा सेलोंग सुमाबु कौखिदरे। माइबा सेलोंगना वाखलदा नोंगमदि खल्ले, थोजो अदुबु अैना सरोइ ngaroi सिङ कौबा थवाइ मी कौथोकपा ngamba अदुगुमलबा मंत्र खरा ताखिबदुदगी महाक्सि युमदगा अमता हेक लाखिदरे। मसिगी अंगांग असे फत्तबरोमदा अमुक सिजिन्नरक्लबदी खुल लैकाइदा पुंगतुम तुमने हेक्ता मांगदोरिबनी। खुल लैकाइसि महाक्ना फरबदी कैसु थुइदोकपा अकाइबा अमता तौरोइ, महाक्ना फत्रबदी खुल लैकाइदो पुंगतुम तुमना मांगदोरिबनी। लुगदोरिदा लाई लोसिनबा मंत्र सोमता हेक तमखिदे, कौथोकपा खक्तने महाक्ना तमखिबदो। कौथोकपा खक्ता तमलगा मपुंग फारे हाइदना खल्लबदी महाक तुंगदा सोइदना निंगमलक्तबा याइ, पुंगतुम तुमना खुल्लसि मांगबा सोइदरबनी। अदुबु महाक्ना कैसु थुइदोकपा अमता सानद्रगदी कैसु थुइदोकपा अमता तौरोइ। यांगदौ खुल्लदो यामना नुंगसिबनिदा। ममांग थक्की वरी कयासिङ अदो निंगसिंगलुबा मतमदा मित्तगी पी तारई। फरे ऐसु अैगी कादा पोथाबा चंगलगे। असुम तौदना मतमना खरा खरा सक्खिबना थोजोसु लाइसिङ अदो अमता सानखिदरे। नोंगमा नुमित अमदि सही अमा हौख्रबा मतुंगदा थोजोदो मासादो तफिंग लाक्लै। थांगनाबा लैकाइदा अपो मतंगसिंगिनि हाइदना महाक्सु लायेंगलाबा मतुंगदा हलक्पने। लायेंगलाबा मतुंगदा हलक्पदुदा थोजो सटना वाखलदा खल्ली, अैना तमसिलुरिबा महिसिङ असि अफबदसु खरा सिजिनै, फत्तबरोमदा अैना सिजिन्नरक्लबदी ऐसु मुक्तंगदि सायेंग तौनिङिदा। फरे ऐसु युमदा यौरगा वरिसिङ असि खनबा हाइबदुनि हाइदना थोजो मसिन्दु सुबलगा लाक्लै। युमदा लाक्लै, पुंग अदु बारो तासिलक्लबनी।
Thojo mahaki tung thangba saruk aduda kanagumba ama adum inarai. Thojo su mahakna sanakiba lai kokthokkiba saroi ngaroi sing adugi marakta amani haibado mahak su adum khangi. Thojo mahakna mayum manungda sanglak kana aduda phamna wakhal ama khalli. Laikai sida kana laikai sida mi sigadaba ana ayekka laibra lairabadi ai so muktangdi chai ngasi tawningida. Thawai mi kokthokpa ngamba mantra swagi khut asida pairabanina amuktangdi chai tawningida. Thojo makokta phattaba wakhal kaya marom amana langkoi sansilakle. Thojo na masinda swaliba pumnamak singado tasing na masana tawrakadore. Mahak thakki haktakta khulasi pungmang laga pungtum kadore haibasi Thojo mahaki wakhalda mata khanjaba sanate. Ngayhak ki wakhala duda mahaksi pungkaw hekta kawri pumtaw tawri masasi. Thojo na phare ngasigidi ai isasi tawraroigi hayeng gyan tana tawragi ngasigidi sasi amna wabane yadre haidana Thojo na khalli nongalakle numitugi numidangni adugi numidang aduda laikai sida kana sonana laike haidana yingi laikai sida ibeni kaubi nupi amalai ibeni asi masasi hanadagi horaga yana sonduna phamungda dumak yata duna matam ngai duna lairaba nupi amakakni nupi asi nare haiba Thojo na khanglaba duda Thojo na sumna laikai sida ibeni kaubi laikai gi ine ama lairibasi masigi masagi manungda yauriba haksangi thawai si aina kokthokduna hekta saying tawragi. Fare ngasigi ahingi numisimadi aisu saying tawragi. Haidana Thojo posai singado langba khotpa tawraba matung pung baro sapchan hekta taba ngairami. Baro taba ngairaklaba kana duda laikai gi hui mayam singasisu hekta marang tawduna khongli. Thojo na laikai gi hui singasisu hekta marang tawduna khongida. Ai hui mayam singasi khamsira musi khamba yadi. Phare pung baro taba ngaiba haibaduni pung baro taba do ngaire asumna waraba suwana ngaireklaba kana duda Thojo baro sapchan hekta raklaba kana duda lamyai duda karino mahaki polam singado puthokduna khuramba horakle. Asumna khuram lakpa kana duda mahaki akoiba sida karino tabada yamna tu sunglaba khonchal mayam marom ama taba horakle. Thojo masana khalli thawai mi asi lakadorena khara thuna laklabadi phanida sigadabu su lairaba misak ama se aina thawai mi kawbasi yaida kasu kaiba laite haidana Thojo wakhalda khanduna momon noi asomdana kamdori sigadabagi tharak yanduna lairaba ibeni masada suro lonba horakle. Ibeni gi masada siramdaigi suro lonba gumna masada punglonda lolakle. Aduga maiba Thojo lakle. Maiba Thojo sajila sida napaga laire haidana masinda pungsolda soli. Masa singadu su kaidawrage haidana ibeni du kawi. Aduga ibeni na sumna yamna kin hairai. Yingo sasa yingo to kajil thangba sigi sajil thangba saroga sida Thojo si napaga laire. Aingona muna yingdai to aingona muna yingduna laire. Haidana ibeni do masinda murum soli. Masa sing adu su kana laige haidana sajil thangba saruk adomda yingi. Adubu kana gumba amata hek lairamde. Matawa sum tawna ibeni do suron baron yamna loli. Asomdana kamdawri Thojo do ibeni gi thawai kauba lepte. Asumna kauba duda ibeni gi thawai ado mahaki manak tamna lakle. Mami sami oina yumjaw duda kana gumba amata gi mami tadraba duda kendal so amata thandi mai asengba so amata thandi. Makuta pariba torch ado madu khaktani thalibado torch adu khaktana yum adu gi mangala do khara khajikak phangi. Torch adu gi marum maduda kana gumba amagi mami taba horakle phaklang aduda Thojo na nopet tawduna lakle dana aina ngasai makai kawbado lakle pare masibu laklabadi haidana Thojo do yamna harawi. Mami oina sumtarambado mitam oina sap yungba makai ibeni gi mahaki thawai ado
sap yungna thojogi mamangda lepi. Thojona hairai. Ine ibeni. Ini gi thawai asi aina matam khara sisinaba tare. Ini chana haksang ase thadokduna lairam lendoina tinge haibra natragana makhadoina kumge haibra. Ibini wa amata ngangdi mahakki thawai adu dum tumina lai. Asomdana kam tawri. Ibini du yamna wana sora do phullaba matungda sana haksang adu thawai thadokduna adu maksat kre. Sana haksang ki thawai du thadokduna thawai adu di Thojona kauduna du maksat krabani. Thojona ini ne hinglingai matamda afaba mayam amasu tawramganida fattaba mayam amasu tawramganida atubu ini gi thawai asidai gi khubam nungda leiba haibado ere ini na kai hainingba asumna hangba matamda ibini do kapna Thojo ngasai aina nanggi sakta masia kiba phanglaba sakta mamada yumgi sajil sayada ui haibadudi nang na gi thawai ase kaubo oireko onthokna pamukreda ithanta do mak sigadaba lairaba isi nangna namdana kokthoktuna hatlaba nang ase aina hinglingai matamda laikai sida phaba thabak tauba misakni haidana aina khaluba nang aside hena phattaba misak haibado oiramedana nangna maiba tamuriba sidi phatraba thawai mayam singa silokthoktuna nangna sanagadaba adumak oireko khulase nangi hangtakta pungtum tumna mangba haibado oigadore-dako khullasida lairiba miyoi pumnamak singasi dasa loina tagadoraba onthokna nungsikredako asi hairaga ibeni do higna kablakle maiba thojo noklaga sumna hairai ine adam kapuda kasu kaiba leiti khulla sidaina saying tawgadaba mayam amasu leiri si kakta nati khulla sidai taga tekpa miyo singa sisu aina bunuk sidrabadi thawai satke dum ngami ine kakta sunati asi hairaga maiba thojo masinda kai keno mantra khara solaklei ibeni suma sada saina khol mayam ama phaurakle aduga mantra soliba mayam singado ibeni ki masada langsille asumna langsingkiba kana duda ibeni ki masado maina sakthek pagumna mang khare adumak thojona sumna hirai aina sayeng dawriba pumnamak singasi maidi pakpa horedana si oiba taragadi tagat tekpa masa mau phaba mi masuaina lauba pami sidi kana oigadoriba mathangda munna khallaga tawba haibadoni masi pak toina hekta tawbasu yaba nate toina tawrurabadi laikai singa sigi miyo sinna khangadoribani phare ngasigi oina di aisu loisilagi haidana maiba thojo numittugi oina mahakado lai sanaba loisinkhre asumna lai sanaba loisinkibaduda nongalakle ngarang ahing ibeni du yamna wana sikhibadugi laikai gi miyo singa do laikai pauk sialakle miyoi amakakna adamna pauk sialakpaduda thojo sumadugi pawadu tare haraure laikai gi miyo singa do di masa naraga matam kuina sangna lairakpaduda ibeni do mahaki matam yoraktana sikhibane habado mayam singa sina do makhanai tasengba makti siramdai gi matam aduda thojo lakle haidana murum sonkibado atai miyo sing sodum sonai aduna kaya thoina siramdai gi matamda soiro lolakpa sidi kaya amata khanakhidi asum tawdana ibini gi haksang asi poloiramdai gi matam aduda mantra kari no khara sonduna thojona kai no khara tawrami asum tawdana ibini gi mathomangam singa du supang thokpoloi singkhre numidang wairam gi matam aduda mamaiba thojo mahaksu ibini gi mamkham tana laklaba matungda kai no khara thiri numidang wairam gi matam oibanina mahaksu masado kitang di pakatli ahingi matamdana lai asi sanagadoribani asumna tawduna lairingai mahaksu mangpham adudagi kai no khara khulakli mangpham adudagi kai no khara khulakpa singadudi mahaksu phuri khawda hapsilli mahaksu yamna harauna masado mi lakpara haidana yengtana tholakli asumna laklaba kana duda laikai ginha sanahal kaubanu pamalai mahaksu masado khaipe singnai maiba thojo du uba matamda masada sumna khalli
Kaino mama thojo sina migi mangpham asidagi thoraklibasina masi maibo oina su tawbanina kaino mana tawrisi ai bomuktang hangsira haidana mahakse khara thuna sangsilakle khara singnaba amagi mataw gumna mama da kaigumba amta hangena thojona ibungo kari hangge habano nangbo sanahal uba matamda masada ipa pakhatle sanahalna mama na mangphamda sanguraga tholaido mama kai tawrubano thojo su masado iya tawraga asuna hiraklami ibungo ngasaido aisu mantra ma songadaba mangthong thingbada sangadaba mantra ma walaple adu sonduna isi lakpane songe haidana soli adu bojikti loireda sanahal su wafam aduda mama gi sadi ipa khalibaduna kaige mama se kaino maitaw toba malida sanahal gi wafam aduda amaiba thojo masada pakhattaba saduna hairai ibungo kasu thudokpa amate hek tawdeda kari tawrage aibo maiba thojo gi mataw aduda sanahal kitlauna hekta namaga hanglai mama na migi mangphamda hogaiduna tawriba mayam singado karino aisu loina khangida handamukti thojo asumna hairai ibungo mangpham hogaiba nati aisu ngasai mangthong thingbado mantra khara walamle haidana hojik sonba lakpani sibu kayam kairage mama aisu hojikangi inkhalakpana hani aduna mama na tawriba mayam singado aisu khara makhidi khangba ngami mama se hana mamang thakdagi maiba tamlibane haidana tawbudo aisu khara makhidi singnai maiba khudingma phattaba tawi haibadi nate adubu mama gi mong mato ngasi tawriba mong mato singasidi ai singnadaba ngamde ibungo na singnariba pumnamak singado ai tawde hariba sida wa loire sidagi wa makha sangthaningai amata hek laiti phare mama dudi mama na tawdrabanina mama na thangai sen hek tawde hairabanina phare dudi ngasigi oina di kainarasi asumna hairaklaba kan sanahlado masado taping adu maksat kirami numesu tasilakle wa ngangna kibududa pumam hekta mamle maiba thojo masinda murum sole aina tawba thabakta wahorabra masigi angang asi hatpana sumnida mayum yawdringaida masi mathawai asi satlagi masina phaganida aina ngasai aina puthorakiba saru mategado sida laire sigi saru asigi mateng ai thawai singada kauraga masigi angang asai mayum yawdringai konthong mapa yawdringai da thawai ase satpana phanida masi hekta satlagi thojo sunga sai phuri khawk da hapkiba saru matek adu puthorakle aduga masilda kaino mantra khara sonba horakle thawai mi singado kauraba matung sanahal ki matung tamna mahak ado inhalduna thakre thawai mi singado laklaba matung sanahal ki manak adu de lakle sanahal asum chatle mahak su kaino wakhalda munna khanduna mayumda yauraba matung hojik thojo na tawkiba pumnamak singado mayumgi miyoi singda pauk tamlake khalle sanahal asum laklaba kana duda sanahal ki tungthangba saru asida kanagumba ama inarakpagumna makhol khara tarai sanahal makhol adu taba matamda wakhalda sumna khalli numidangi kanagumba ama thek chanatraba matam asida kanano aigi tung asida inaraklibasi laikaigin hasing adum oiramganida hoida adumak selagi haidana sanahal wakhalda karigumba amata khanba tawda adumak lakle asumna laklaba kana duda sanahal gi tung thangba saru asida kanagumba miyoi khara lakpagi makhol takibado madudagi hendoktana wari watai sanabagi makhol amuk takhalakle sanahal gi tung thangba saru aduda murum sole aduga ahal oirabin piyamagi khonjelda sanahal haina yamna tapna makhol adu nikna kaurakle hai ibungo sanahal nangbu ngai khone phulap punna muktang satminasi haidana sanahal mahaksu kaino haidana tung thangpa saruk adomda lakliba misak ado mahaksu muktang di yengi haidana tung laithoktuna hepe yenglai asumna yenglakpa kana duda ngasaida sikiba ibeni do madu oiduna lairami sanahal gi tung thangba saruk asida saptingba makai leplami madu uba matamda sanahal masada ki tujungba phaurakle makoktagi na makhong phauba tu sungkiba khangaude sanahal du su haipam tawpham amata khangda
wa langa amata ngangkidre masingda taplapna solai ibo ibeni haidana sumna solai asumna solaknaba kan ibeni gi mahaki saktam mado akiba phangna onthorakle masamana du sumaine sapakom pungka kaba saktam mado onthorakle aduga masa tangkhai mana saru polangak tangairakle aduga masa tangkhai mana hanna loklok lauba makai mareng hekta chatle aduga apu masa mana mayam ama namlai madu ubada sanahal masado kibana yaraktre sanahal na sumna solai abo ibeni ai bu uribasi mangla taibangla sanahal gi matawaduda ibeni gi mahaki thawayado noktuna sumna hirai sanahal nanggi aroiba numit aibado ngasidi oiri nang yum yoba ngamdana mafam asida hingthat pa haibado nang oikadore asi haidana ibeni gi thawayado yamna khangna noi sanahal tawpham chafam amata khangde mamang thangba saruk aduda pangal araiba phudoktuna masado konthong tamna hekta yawnaba seli adubu upay amata laite konthong yawna seli haibagi wani suyaw yawba naide sanahal na suma mangda selakpa matam aduda ibeni gi thawayado mamangda dumak lepi aduga maning thangba sarukta sodumak lepi adumna khara ibeni gi thawayado urakpaduda mafam jaga sisu seliba mati sungyaw yawdabaduda sanahal masado laitafam amata khanglaktre mamit manase jet usinduna sumna hirai oh ai ngasi diai gi thawaya si ai manggadorabra ngasai aina mama thojoda aina kai kaino khara ngangkhibaduda mahakna silaman khumge haidana khalabra oh ai ahalda singnaruba ai aranba tari ai soidana siba tari ai bomtang haijabana phagadoribra sanahal masinda murum soli mahakna adumna sonba kana duda mahaki mamanga duda kana gumbunu pa ama saptingba makai lepka lairami adumna leptuna lairambaduda sanahal na phatsang sinduna yengi haidana tawi sanahal na nupa adugi mamayado yengi haidana masado pambom paiduna laithorak laba matam maduda amaiba thojogi masakado akiba phanglaba saktam amada mamai mamit adu sungorok ngoba makai mamit manaduna muksu umuna masadi ikang kangna masinda murum sonduna nophe tawduna lairami madugi matawdu ubada sanahal khampre khangi aduga nak yek thangba saruk adomda su kanano yengbada yamna kiraba saktam kaya maro mama uba horakle sanahal gi mitta kanano saroi ngaroi sing makhong makhut yawdaba aduga kanagumba amana makok yawdaba mabuk yawdaba na singba sigumlaba kaya maro mama urakle sanahal koisen ke haidana tawi adubu ke haidana tawrabasu maiba thojo amasung ibeni gi thawaiduna koithathatuna sanahal adu thami sanahal tawpham chafam amata khangdre masado kirasu kina masado yamna kana law khongduna kappa horakle asuna law khongduna kappa horakpa kana duda sanahal gi mamado isanupa mali haidana masado mana kongadu thangatuna tarai sanahal gi mapana isanupa gi khonjel natra mama natabra sanahal gi mamana moi babung ai sumangum tawi asumtana sanahal matung thangba saruk adomda ibeni gi thawayado lakle aduga masado makhori saramado tapna paikhalakle mamit thangba saruk adomda makut aduna paikhalaklaba kana duda mamit animak makhudombido sak launa thinjinduna mamit anido pumthu thukaire mamit anidagi sentharakliba I mayam singado mayam manungda muksangi sanahal yamna kana hekta lawi asomdana mama mapa anido sanahal male haidana yamna kana mabani do koilang langi mapa aduna he isanupani ne sidi se mai do kadaida mai do pairo asi haidana matai manau anido koisen duna khangi makuta maya sengba ma paiduna thoki haidana hekta ubakana duda sanahal maya thangba saruk adomda ibeni ki mahaki makut aduna khanau yauna thinjali aduga sanahal ki marayada yauna sinthorakle soro paiduna sinthorakle kudak aduda sanahal thawai thari aduga saroi ngaroi mayam sing aduna sanahal gi masado sangsintuna mabuk adu I thokpa makai hogaire thibong thirin mayam sing adu sinthokuna sarakle asomdana amai bathojo
Sanahal khudakta sire habado khangle. Ngasai makai tawriba pumnamak singa si mahakna loina tawba ngaktani. Sanahal sire haba paw khanglabaduda Thojo na sumna nokphet tawi. Naha masa aingonda singna khodana aingonda singnarakpa khudimak amata lemna tharoi. Nangna karigumba aigina aina tawriba pumnamak singa si khangdun hek sakhibada. Khulai kai sinaibu fattana dum ukiba tabani. Aduna nang hatpa yamna mathau tai. Sanahal sire khanglabaduda Thojo mayumda nokphet tawduna laklei. Asomdana Sanahal gi mama amadi mapado o khongba makai kapi. Masagi tawramliba phiba masi uba matamda mihathi na hakhre Sanahal ado khulai kai pumnamak singa sisu khangba horaklei. Aduna Sanahal gi tamthiraba misi aduda makoisu yengba matamda masado yamna hainaraktre. Asum tawdana Sanahal ado sire yamna akiba phanglaba sakta mamada. Sanahal sire paw taba matamda laikai gi miyosing adusu marang tawnaraklei. Asumna marang tawnaraklaba kan amaiba Thojo su iru maithalujaraba matung Sanahal hoigi mayum tana laklei. Asumna laklaba kan misi mina thoklibado mahaksu karigumba amata khanba tawda mahaksu asiba mafam aduda changlakle. Aduga lai goiba mantra khara solakle. Siriba si akiba phanglaba sakta mamada sibanina amaiba Thojo na sun hairai. Ish asok tamthiba mihat asidi kanamakna hatliba sanu. Sidi yamna yenghaidreda mabuk manasi swamata yadre serang khara chawba amana masa singa se loina yesilo. Laika ginha singa dusu parap changduna yesile. Maiba Thojo na asumna tawrabadi yare. Ado siriba khusi asiga hairagadi ngasigi oinadi seba se mapung phana tawba ngamloi. Hayeng gyan tana tawrasi ngasigi oinadi mantra khara solamlage. Aduga hayeng puthoklamdaida amuk mantra sonduna puthoklasi. Laikai ginha singa dusu hoi haiduna yare. Numitumadi maiso mata lakte. Maiba Thojo masinda mantra khara solamlaba matung mayum tana hankre nokphet tawduna. Mahakti haraukjaribani. Sanahal gi asiba haksang ase sangnabagidamagta Ibuhal Jadhok atay khulgi nahasing kisana singba yauri. Mama mapa ani dudi o khongba makai kapi. Mari mata sing laktuna themjili. Mama dudi wan tha kaple. Makhoi mayam asiba sangadoriba ahing asi sangadoriba mayam sing adugi marakta kisana sum nairai. Kaka Ibuhal na kisan kari haige kaka aidi asiba sangani haidana toribasi imana pokpadagi asina hanbani onthokna su kikreda. Horen ahing kaya thudokpa tawraktragadi phanida. Kisangi wafam aduda Ibuhalna kasu thudokpa amata tawroida. Ase aikhoi mayam ama leirisidi aikhoi taramukni manga pulap sangminaraga loire. Aikhoi manga hana sanglaga makhoi kona sangjasani yare. Haidana kisanado masado kire. Jadhopna muk makha tan hairai. Haigumnadana taada Ibuhal siriba khusi asinaga misi sadanaga sire. Aishu kitangdi tandi talli yumda tumba yabani. Adubu taada Ibuhal na sida pulap punna tuminarasi asibasi sangboina kanagumba amata laite haibaduda aishu dum tumlabani. Ibuhal na laikai gi misi mina thokpa haibasidi kaya thoina amata khalunu kasu thudokpa amata tawroi. Asi haiduna makhoi asi kisan hoi kambudo hana sangle. Ibuhal amadi Jadhok makhoi animaga makhoi manga pulap sangle. Pung amata silaklaba madugi mata maduda laikai gi hui mayam singa sisu khongle. Makhoi hana tumlamba kambu singa do hogdokle. Makhoi na tumgadaba mata madu yaure haidana. Makhoi manga su hiple. Kisanti matai thangba sarupta hippi. Ai singa sai phaklang thangba maike sumda su hipaudre. Onthokna tankreda. Phare kirasu kinadum sangba tabani mayam su leire. Ai ithanta khakta nati. Haidana kisanado masinda murum sole. Asumna masinda murum sole ngai matam maduda mahaksu masado irum sarum uithaba horakle. Mahakna mamaya se phatlai thoktuning loba kana duda Sanahal gi akiba phanglaba sakta madu khongkrai chanduna phammaga leirami. Mabuk adusu hotrong hoduna hogaiduna leirami. Mamitagi I mayamam haitharakle. Aduga maya adusu launa kathoktuna mare adu saangna tinthokduna leirami. Mataw aduda
ꯁꯥꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ "ꯏꯍꯦ ꯀꯤꯁꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯀꯀꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯪꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤ." "ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯗ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯣ." ꯀꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅꯁꯨ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗ ꯇꯨꯝꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯁꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯁꯟꯁꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯎꯏꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ?" ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯡꯈꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯡꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ "ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯊꯧ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯤ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕꯣ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯅꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯎ." ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯄꯨꯡ 2:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯈꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯈꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯀꯧꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯖꯤꯜꯅ ꯐꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯅꯍꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯆꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ "ꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯖꯥꯗꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯁꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯖꯥꯜ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ
Nokheba amadi nahebagi makhol tarakpa mayamsing aduda makhoi mayamsing asi laitafam amatasu khangaktri. Asumna tawduna lairingai phak adu suma sa mathante hekta podrop launa hekta tarai asiba khaliba phak adu. Asumna tarakpaduda makhoi mayamsing adu kibe mandana kai dana koisin sirli. Sumangda taramba makhol mayamsing adu makhoi mayam kai dana selakpaduda mafam marang amata khangkhidri. Ngai haktangi matungda makhoi kharasu mafam jagaduda makhoi ani lehawi. Aduga yum aduda thong asi thillaga imung manunggi miyosing adu hokdokle. Imung manunggi miyosing adu hogwalaklaba kana aduda ngasai tawramba pumnamak adu loina phakri. Asum tawdana ahingi matamdumadi makhoi su khuju laikham thadana yamna wana hekta leli. Nong ngalaklaba kanta thojo na mathomangam adu phajana pangthoknabagidamagta lai ki oiba thawram khara tawri. Asum tawdana sanahalgi asibhaksang adu poloikre. Mayam sing asina poloiba matamda ngarang thokiba pumnamak adu loin hekta tamnai. Asum tawdana sanahal sikraba matungda khullaikai side kaino tahaidraba uhaidraba khonjal mayam ama taba horakle. Lambi chathok chasin tawba matamda mi sing asi chapa loina kinarakle. Sanahalga ibeni ki thawai asi laire haidana mayam sing asin hekta tawba horakle. Nongma numit ama hingnabagi lanphamda lanthengnariba tampha nga mayam ama puduna masado kaithel tamna laknaba hotnai. Tamphana kaithel tamna laknaba gari ngaina leiringai matam aduda khullaikai si gari su khara lalle. Makna thonggalda ngaiduna lei. Thonggalda ngaiduna leiringai matam aduda tamphana sumna khalli. Gari sisu yamna lanbanina kanagumba amata su lakti. Maikhet mayam sing asisu khetpada loidori. Haidana mahaksu makutta pairakliba maikhet ado khetana gari sing ado lakpa ngairami. Khullaikai duda siliba si supnatagi gari ani khaktani. Pas gari asi ngaibani. Tamphana dumna ngaiduna leiringai mahaki mamang thangba saruk adomda kanagumba miyoi ama lakpagum tawrakle. Mataw aduda tampha kanano haidana muna yingi. Adubu lakliba misak ado asum naksilakle. Tamphana sibu kanano musin muba makai. Sidi kanano da haidana leirami. Tamphana leiriba maike sumda misak ado laklaba matung sapekta lepi. Tampha tawriba mong matok sing ado karino khangdi. Nupa adugi matung aduda murum sonduna kanano khara lakpagum tawrakle. Tamphana khullaikai sida handak tawi tamnai haibado masi oiba tare. As gari lakpa matamdi oirabani adubu hauji phawba laktribasina karigi. Asi hairaga tamphado mahaksu masinda murum sonduna leirami. Asumna masinda murum sonduna leiringai tamphagi manak aduda misak ado khara thuna sinsilakle. Aduna sinsilakpa matam aduda khara laptakna gari ama lakpagi mangal phanglakpa kan aduda ngasai makai uramba misak singada loin hekta mangkhre. Tampha masado akitu jungba phawduna masamana sapsap hekta yungi. Tampha gari do khamle aduga khara thuna kakhalakle. Mahakna kakhalaklaba kan aduda thongnau thangba maike somda phami. Adumna phambaduda ngasai makai mahakna ugi phangdaba sakdam singado. Tamphana sida uri sidi kaino haidana thongnau aduda muna yingi. Bas manung adudagi thandorakliba maingal sing aduna ure. Ibeni amadi sanahal makok maru amata yaudaba makai makok masaga tongan taraga lambi adugi matai aduda leplibado makok aduna makha thangba saruk aduda taaduna lairibado mahak adusu ure. Madu ubada tampha mahaki masado laitapam amata khanglaktri. Asumna wana kaithel tamna satkre. Masigi matungda khullaikai sida misi minasi nong makangdana khara thokpa horakle. Asomdana thojona sana dana mi sing ado hatpa horakpaduda mahakasi yamna harauba haibado oirami. Nongma gi mi sing asi halakpa aduga tamnaba mayam sing asi helakpa maramna khullaikai gi miyoi sing asi kai dana senba horakle. Asumna khuntak lansiba siso khara horakle. Nongma numit ama ahal ani khak thabak saluraba matungda lakle. Khara ahal oiba nupa asina inaw handak khulla sida thokliba thokdok sing asi aigi wakaldadi masi kanano oiramkadaba mangi. Laigi tingi yamna mari lenaba sumali mi mathang sirakli. Madugi sumathakta khulla sigi maibani haidana leiriba
Siki ibungo Thojo asisu mahaksu thawa wasa isa sadabagum tawi. Khara naha oiba nupaduna hoi ni tada ai sodumna khalli. Ado laigi tingi phanaba taw haibasisu thawa wasa isa sadabagum tawba mali. Ai khusu kai kaino khara yengthoklaga mahaki phatraba singa samutang yengsira aina singnarakpasisu mahaksi yamna kuirakli. Hanaga iman manadi handak maragasi yamna kainom itok tawi. Khara ahal oiba nupaduna Pari amuktang di yengsira yengnaba tawsi. Asumna wari watai sanaduna aniado Thojogi mayum tamna lakli. Thojogi mayum tamna lakpaduda Thojogi yana kha tamna lakli. Thojogi yana kha gi mahaki phaklang segaiba ma lairibadu madugi mapaduda laklaba matong kai tawge haidana yengi. Thojo na tawriba pumnamak singado kendal amakaktang thali. Aduga yumgi lamyai aduda phi amata hek thongdana Thojo jakoi sari. Matawadu ubada mabani si kibana suyaraktri. Aduga mahaki tung thangba saruk aduda saroi ngaroi mayam amasu kuin inaduna koi pai. Mabani si yengbada ngakle. Aduga mataw karamna may su thali. Maya siyengba thana mataw karamna saroi ngaroi singa si laklibano haibado. Mabani su khanarakle. Ta siyengba magdi mapangkal atsuki matik yamna kankre. Thojo na sanariba lai phataba mayam singa si. Mabani sumadu khanglaba kana duda tamna tholakle. Aduga khul laikagi miyosing aduda khara thuna laklaba matung pauk tamle. Laikagi miyosing hawduna laklaba matung aduda Thojo na tawriba pumnamak sing adu loina tamle. Laikagi khoisawnaraba miyosing adu laklaba matung Thojo du kaukthokle. Thojo du tholai. Aduga kai tawrage haidana hangi. Mayam sing asina ibungo Thojo nangna tawriba pumnamak sing ase khoisu loina khangine. Handak marak khuntak lansiba thokliba sing nupi angang sing ada thaikhiba mayam sing asi nangna loina thonba ngakta oire. Ai khoidi nahan makai nang sia phaba mi ni haidana khalui adubu nang dia phaba mi oiramdredana. Mayam sing asina tawriba pumnamak sing nganglakpa pumnamak sing ado Thojo na yamna haina singna sumna he khummi. Ngaikho mayam aina laigi tingi maramda phattaba tawe haibadi kanana karigi damakta matik mathawna leidana haiba ngamgadoribano. Aina ngasi phawbada tawrakpa pumnamak sing aphaba ngaktani phattaba amata hek tawrakte. Aina tawkhiba ukhiba pumnamak sing ado kanana uhobano puthokpa ngamdrabadi aphaba oiroi. Adumna hairaklaba kana duda Jadhop amadi Ibol mabani na ngasai ukhiba pumnamak sing ado loina hek tamlakle. Adumna hairaklaba kana duda Thojo sulai duna sianba ngamdre. Phulai kai mayam sangduna muktangdi yengsi mahaki mayum asi haidana pulab hekta thomjalli. Thojo na ai kaigumba mata leitabani nakhoi aigi yumdo amanga ta hek thonba matamda nakhoi aina kadaugengo. Adubu mayam sing ado haiba ngangba amate hek takhidri. Mahaki mayum thangba saruk adomda manung aduda sangsilaktu nengi. Miyobagi kokki sarus yaurami aduga saru matek mayam amasu phangle. Mayam phangliba sing aduda mahaksi tawpham chafam amata khangdre. Thojo mayam sangduna tana phui. Adubu mahakti hana siengge haidana khankibanina phattaba tawrurabanina mahaki masado adumak seli. Khulai kai miyam sangduna tana phui. Adubu Thojo do mahakna khonglai thuna siengkhibanina mahakto mayam sangduna tanaba phangkidre. Asum tawdana khulai kai gi khoisawnaraba miyam sing ado khulai kai sing adugi pulap hawraktuna numidangi matam aduda ahingi matam aduda Thojo gi mayum ado pungtum tumba makai sakle. Thojo gi mayum sakpaduda mahakna khara laptakna sumna hairai. Aigi khongol phawba khuladudagi muthatlage haidana khallaba. Fai aina kaidorake haibado nakhoi namit thitna yengo. Thojo masado mai hoba makai saure. Makoigi singthak thangba khuladugi mathak thangbada lairibado maduda mahakse kakhatle. Asawbana mai horaba Thojo masado laitafam amata khangdre. Noanga laklaba matung khuladugi miyoi singado amata sulaitafam amata khangdre. Thojo na kaidaurakadabano haibado makoisu amata khangde. Kanagumba amana hai pharingai matam maduda masado lairingai da pulap pullaga mai thabada yahaugadabani hai. Aduga kanagumba amana hai senthokibado pamui mayam sangduna tana thom duna halaugadabani hai. Asumna wari watai sanai. Ahingi matam maduda Thojo do laikagi mangpham tana lona lakle. Asum laktuna laikagi mangpham maduda sikhiba miyoi sing adu loina kaukthokni thawai sing ado.
ꯃꯥꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯃꯥꯡꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯖꯣꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯖꯣꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯡꯉꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯖꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯖꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯍꯩꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯗꯅ ꯊꯣꯖꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯜꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯖꯣꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯆꯠꯉꯝꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯀꯨꯡꯉꯝꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯁꯤ ꯇꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯖꯣꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯆꯠꯉꯝꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯇꯤꯡꯉꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯤꯕꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯇꯨꯝꯍꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯥꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯀꯔꯃꯒꯤ ꯐꯣꯜꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯖꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ